Хаҥалас улууһун Эргис нэһилиэгинэн биллибит, билиҥҥинэн сайылык сирин дьиэлэрэ-уоттара Өлүөнэ эбэ киэҥ иэнин өҥөйө тураллар. Бу сир мээнэҕэ Эргис диэн аатынан сүрэхтэммэтэҕэ. Номоххо киирбит улуу ойуун Эргис аҕа ууһун сирэ-уота. Эргис ойуун саҕаттан саха омук кэрэ-бэлиэ төрүт сириттэн Эргистэн иитиллэн дьон-сэргэ ытыктыыр, билинэр, киэн туттар дьоно тахсыбыттара Александр Гермогенов, Табысхан кулуба, Константин Неустроев, Уусик, Георгий Устинович Эргис онтон да атыттар. Афанасий Семенович, бүгүн биһиги бу Эргис сиригэр кэлэн турабыт. Эн манна Хаҥалас улууһугар баһылыкты сылдьаҥҥын бу биир эмиэ мин санааҕар бу улууска бэлиэ ири олохтооһуҥҥа үлэлэспитин. Ол курдук бу Сэриигэ барбыт бу иһиттэн сэриигэ баран кыттыбыт буойуттарга аналлаах таас турбут. Ол туһунан баһаалыста эн биһиэхэ билиһиннэр кэпсээрэ. Бу таасыттан эмиэ бэйэтэ историялаах. Манна кыра оҕо сырыттахпына ууга сытар этэ. Онтон биһи сөтөлүү үһүллэн тахсан ыстанар этибит. Иннэ эбэ биэрэгэр диэн. Өрүскэ оттон көмүөл хамсатан биэрэк диэки анньан таһаарбыт. Оттон баһылыктыы сырыттахпытына манна оттон бу тааһы өйдөбүнньүк курдук туруоруохха диэн идея кэлбитэ. Ону бу сэриигэ барбыттарга барыларын ааттарын-суолларын суруйан бу маннык өйдөбүнньүк Кыайыы 70 сылыгар туруорбуппут. Бэйэтэ таас оттон бу көрөргө курдук гранит туох да аллахайдаах туох киһи олоҕун курдук айылҕа бэйэтэ оҥорон маннык кэрэ көстүүлээх буолан хаалбыт. Модьутаҕа таас эбит. Кыайыы күнүгэр манна бу бары аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кэлэн мусталлар. Эбиэттэн киэһэ манна митинг буолааччы. Бу хас биирдии сэриигэ кыттыбыт бэйэтэ туспа манна аймахтардаахтар. Оттон биир оҕонньор Петр Иванович Павлов манна кэлэн бэйэтэ кыттыбыта. Тоҕуон төрдүгэр өлбүтэ. Төхтүргэ олорор этэ. Кини сыдьааннара эмиэ манна элбэх киэҥ аймахтар кэлэннэр 9 мая бэлиэтээччилэр. Афанасьевич, эн бу хиттэн төрүттээх буоллаҕын дии. Мин көрдөхпүнэ бу Афанасий Иванович Владимиров эн мин эһэм. Эһэҥ буолар. Аҕам эһэм аатын миэхэ оттон ааттатан турар. Хомойуох иһин оттон бу эһэм сэрииттэн төннүбэтэҕэ. Оттон аҕам эмиэ эрдэ өлөхтөөбүтэ. Эһэҥ манна тугунан үлэлиир этэ сэриигэ баран иннинэ? Баран иннинэ председатель колхоза имени Сталина. А, манна колхоз баар оччолорго. Колхоз киинэ этэ. Колхоз имени Сталина диэн. Оччолорго оттоннук баҕа Сталин аатын сүгэр. Онно ол председатель колхоза буола сылдьыбыта. Манна кини аатынан уулусса баар. Эмиэ Афанасий Иванович Владимиров диэн бэйэтэ сурук билэһэрииттэн сурук ыытар буолла. Ону бу манна нэһилиэгинэн ааҕаллар. Туох да хайдаах сэрии буола турар бааһыран баран суруйбут этэ. Оттон сыл курдук госпиталь кэнниттэн эмиэ төптөрү төннөр. Онно ол Сталинградка бааһырар, оттон Ленинградскай областка сэриилэһэн эмиэ онно бааһыран эмиэ охтор. Онно билигин көмүллэ сытар. Ити хас саастааҕар? 32-гэр. Мантан бары биһи аймахпыт баран сүгүрүйэбит онно. Паша диэн деревняҕа. Мантан сирилдэн, аннараа уҥуоҕуттан сир аҕалаан бу таас анныгар эмиэ кини охтубут сириттэн буор сытар. Сөп, сөп. Аны Афанасий Ильич, мин билэрбинэн эн биһиги эмиэ биир биллэр суруйааччыбытын Баһылай Харысхаллын олус диэн бодоруһан табаарыстаан сылдьыбытыҥ. Онно биирдэ этэн тураҕын, бу манна биһи Баһылайдыын кэлэммит тохтоон, кэпсэтэн ааһар этибит диэн. Онно Баһылай бу тааһы эмиэ көрөн туора санаа эппитэ диэбитиҥ дии. Ол туһунан эмиэ ахтан ааспаккына. Баһылай Егоровичтыын оттон элбэхтик алтыһан, мин аҕа биир ытыктыыр табаарыһым этэ. Кини элбэхтик манна Хаҥаласка кэлэ сырыттаҕына биэрэккэ уонна хаамыталаан, сэһэргэһэн, ол-бу историяны үөрэтэн, барытын кэпсэтэн иһиллэр этибит. Онно кини бу тааһы көрөн баран сразу эппитэ бу маннык өйдөбүнньүк туруоруоххун наада. Мантан эһэн сэриигэ барбыт буоллаҕына хайаан даҕаны бу маннык мэҥэ таас туруохтаах диэбит. Онно бу тааһыттан туруорбуппут. Бэйэтэ манна хаста даҕаны кэлэ сылдьыбыта. Аны оҕусанан бу берег кэрэ көстүүтэ туох да хайдаах энергиялаах берег. Манна дьоннор сынньаналлар. Ону Баһылай Егорович мэлдьи үөрэтэн, такайан сылдьар этэ эмиэ. Олус сөбүлүүр этэ. Манна биэрэккэ балыктаан, хоноон, чэйдээн ааһар этибит. Ону Мин онно ол алтыһарыттахпына айымньыларын эмиэ айа сылдьыбыта. Оннук Тыаннаан, алаастарынан сырыттахпытына элбэх туох манна идея үөскээбитэ кинини кытары алтыһарбар. Онон махтанабын киниэхэ. Сөп. Афанасий Семенович эйиэхэ эмиэ махтал. Бүгүн биһи Афанасий Семенович ыҥырыытынан Павел Николаевич Харитоновка, Ойкуга ыалдьыттыы кэллибит. Онон эмиэ мин санаабар бэйэтэ биһиэхэ холобура саха дьонугар биһи, биһи киэн туттар эмиэ суруйааччыбыт. Ойуккуну кытта өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Онон Афанасий Семеновичка улахан махтал. Бу тэрээһини, бу тахсыыны тэрийбиккэр. Павел Николаевич, бу биһиги саха дьонугар, саха омукка эмиэ биир олус диэн кэрэ бэлиэ сиргэ кэлэн турабыт. Дьэ эн баһаалыста биһиэхэ ол туһунан билиһиннэр эрэ, баһаалыста. Ну, Эргис сирэ диэн ааттанар. Биһиэхэ урут былыр-былыргатта улаханнык ааттаммат ойуун, үрүҥ ойуун ол гынан баран кини. Ол Айыы аата ойууна да, диир. ол аата кини туох Моччотооҕуга Маһарылаах аннарыгар кинилэргэ сүбэһит буолуон сөп. Кини аҕатыгар буоллаҕына олох да чугас эмиэ олох сүбэһитэ аттыгар сылдьар киһи буолуохтаах. Дьиҥинэн Маһары 1667 сыллаахха ити Мучараахтаатыгар барыытыгар улахан кэпсэтии, сүбэлэһии кэнниттэн тиийбит буолуохтаах. Ылла да турда да барбат буоллаҕа. Оннук бөҕө. Туохтан манна саха норуотун дьаһаагынан олох туомнарбыттар, эстэрбиттэр тиийдилэр диэбиттэр. Онуоха эрэ Эргис ойуун, Эргис ойуун онно Мииринэн аймахтара да буоллаҕыттан уонна ол былыр-былыргаттан дарханнар сүбэһиттэригин буола иһиллибит киһи буолан Маһары сүбэлэппит буолуон сөп. Хайдах буолабыт? Онуоха ким итини туохтаата? Итини кэпсэппиппит Епремов Дэхси романыгар Маһары барыытын туһунан ону кинини кытта сүбэлэспитин курдук. Ону мин итэҕэйэбин, сүбэлэспит буолуохтаах. Биир киһи ойо кыайан хоппот дьыалата буолла, чотооҕо. Көннөрү барыы эрэ буолбатах, суруктаах, садьыктаах барыахха наада. Аны ыраахтааҕы киллэрэрэ да киллэрбэтэ дуу, кэпсэтэрэ да кэпсэппэтэ дуу биллибэт. Ол иһин элбэх бэлэхтээх, туһахтаах гына тиийбитэ биллэр. Онон Маһары ити барыытыгар эргэ сойун олох көмөлөспүт, онон сүбэлээбит-амалаабыт, оннуттан арчылаабыт да буолуохтаах. Курдук тэтии кэпсэт, маннык диэн кыһалҕабытын диэн курдук кэпсэтии буолар. Эдэр уол буолла, Маһары син. Отуччалаах киһи диэн. Отуччалаах диэн Отуччалаах киһи. Онон оннук буолар. Оттон бу манна Эргис сирэ эбит. Бу Эргис сирэти инньэ Мохсоҕолоохтон итинник муора күөлүнэн дииллэр уонна Нөмүгүннэн уонна Уулаах аанынан итиннэ Ынах арыыта диэн сир баар. Ол Ынах арыыта диэн сиргэ дуу тэниэ сытар эбит. Онон тикини ол кэнниттэн кини ыччаттара Нөмүгүлэр тахан кэлэллэр. Онон бас-көс билэр уонна уулаахтар тахаллар. Оннук буолар. Онон бу Эргис аатын хаҥаластар сүрдээҕин туохтубут, ытыктыыбыт. Оннуттан үйэтитэбит. Бу сымара таас бу биэрэктэн таһардахха. Ола бу бу анныгар сытар. Бу биирдэ көстөн баран биһи бастаан буларбыта өрдөатэ онтон сүтэн албыта. Били көмүөл мууһа төкүнүтэр эбит. Онтон эмиэ тахан кэлбитэ. Дьэ ол кэнниттэн дьэ бу туһаҕа таҕыстаҕа дии. Ол туһаҕа таххан. Бэйэтэ эмиэ дьикти таас көрүҥэ даҕаны. Ола улахана гына да үчүгэй да. Итирдик көрдөөтөхпүт аайы маннык таастар көстөн иһэллэр. Байбал Кистэн Понтовка эмиэ үйэтитэн туох таас туруоруохха диэн буолбутугар мрамор таас дииллэр архитектордар. Ону буола мрамор ханта булуоххунуй? Булбаппыт. Баата чоччоона бу кытыл да тааһа буоллун диэн буолла. Ол ону ол мохсооллоонон көрдөөтүбүт. Инньэ тойон арыыга тиийдибит. Син улахан таастар бааллар гынан бараннар саас сааһынан ити кыраан иин көтөхтө ыһыллаан алыах курдуктар. Онтон буоллаана миэхэ убайым Василий Николаевич эттэ. Бу улаханаан карьеригэр мрамор ыһытар ээ диэтэ. Ону көрдүннэр диэн буолта. О арыан баран көрбүппүт тоор. Ол анаабыт курдук. Эмиэ онтуга ити Николан таҥаратыгар туруоруллубут. Ити мрамор биһэ көстүбэтэ. Хайда Эргискэ көһүннэ, Кристопоттапка көһүн наада буола билигин да көстүөҕэ диэн эптиэ. Ол курдук дьиктитик көстөр. Онон үйэтитэллэрин биһиги сөпкө үйэтитэн иһэбит быһыылаах дии саныыбын. Ол эрээри ити куорат кыраай үөрэтээччилэрэ гин атын улуус кыраай үөрэтээччилэрэ бу эргиһэги ханаабатыгыт, эргиппэтигит, онон бу айыы хара итинтэн тахха турар уонна сүппэт, оспот дииллэр. Ону мин Ону эмиэ иллэ иһиллибитин бэйэм испэр, санаабар, сүрэхпэр, быарбар. Онтон биирдэ ыйыппытым. Эргис балтыта Фамида Георгиевна диэн баар этэ. Ити библиотекаҕа урут библиотеканан үлэлээбит. Үрдээх интеллигентнэй баҕайы эмээхсин. Ол онтон ыйыттым. Дьэ бу эргиһи үтүппэккэ тиэдээн айдаан буола бу хас эрэ 30 сылтан анараа өттүгэр буолуо. Манна биһиэхэ элбэх оҕо өлөн турара. Аҕа балыыһатыгар онтуота буоллата дьаҥ эбит туу эбэтэр туора ити саһыл пиэрмэтэ саһыллар эмиэ өлбүттэрэ дии. Ол курдук буолбутун ону хайдах эргиһи туохтаабаккыт диэн ханарытан кэбистилэр. Онон инньэ диэн кыһарыйаллар хайда ээ дьэ Фамида Георгиевна эттэ ол оннук буолбатах убайым туох диэтэ эппитэ диир. Били журналга гин баара ди. Эргиппиттэр гынан баран биир хардыгар өҥнөөх сылгылары хөп түбэспэтээҕин диэн курдук. Хоро ардыгар буолла миэчэ туора ханныгар уҥуох тиийбэтээ диэн курдук. Ону суох эбит. Эргис бэйэтэ отчута тыынна. Ол онно гынан балтыгар кэпсээбит эбит. Оччото бобуулаах буола. Фамида мин тугун эрги сугуан эргиттим ээ диэн. Ол аата кини эргиппит. Ол биллэр ханна баар этэ. Бакатыҥнаа үрэх үөһэ өттүгэр баар. Ону мин бэйэм иһиллэ иликпин. Ол гыммыт үчүгэйдик суруйаллар да балыыллар чөрчүөҕэ гына барыта баар. Билэллэр. Онон ити таах итибин киэҥ маасса биллин диэмин ити таах итини дубук саҥараллар. Онон ити биһэр киһи төһө кыайарбытын бэйэбит эмиэ үйэтитэ иһиллэбит, уонна үйэтитиллибит курдук саныыбыт. Манна ити Ааллаах үрэх баар, аны тураммыт. Аамай Ааллаах үрэх тута били ыраахтааҕы кэмигэр оччотооҕу Ааллаах дьоннор эргинэллэригэр, атыылаһалларыгар мэлдьи аалы кэтэһэллэр. Аал диэн паузок диэн ити. Ити аата туох эрэ бэрэбинэннэн дьиэ курдук аал оҥостоллор эбит судно буоллаат диэн. Улахан Ол үрдүөр курдук. Ол үрдүөр болуок туга майгындыр. Ол үрдүөр буолла ити ампаардары мен туталлар эбит. Уонна ол иһигэр табаардарын хаалаан аҕаланнар, чаһылга иккитэ кэлэн бараллар. Сааһын кэлэллэр эбит, өнү күһүөрү кэлэллэр эбит. Дьол сүрдээх үөрүү, көтүү да буолар эбит. Атыы-кутуу сүрдээҕэ буолар эбит. Бырааһынньык буолар эбит. Ол онон бу Ааллаах диэн ааттаммыта манна аал кэлэн тохтуур эбит. Ол кэлэн тохтоон тохтообута сирэ кытта биллэр. Бу Никита Гаврильевич академикпыт эппитэ уонна көрдөрбүтэ билигин да баран иһэн хаартыска түһэриэхпитин сөп сибилин аҕыйах ол чоройон турар туохтар бааллар. Чөҥөчөктөр. Олор бурдук моонньуу туохтууллар эбит. Били улахан өтүү буоллаҕа дии туохтааны. Оччотоотон туох билиҥҥи курдук тимир буолбатах өтүү буолла онон бурдук туох өр өр баайбыттар быһыылаах элбэх сылларга онон моонньону аалбыта. Моонньообуттара буолуо төлөрүйбэтин де. Онон онон ити барыта ааспыты баты ити кэпсии көрдөрө иһиллэр. Быйыл дойду.